Kuro sang kumbang yang dilupakan. Di sebuah hutan tua yang jarang disentuh matahari, hiduplah seekor kumbang hitam kecil bernama Kuro. Tubuhnya legam, nyaris seperti batu obsidian yang mengkilat ketika terkena cahaya. Ia punya sayap yang kuat dan mata yang tajam, namun tetap tak ada satupun yang menyukainya. Setiap pagi saat embun masih menggantung di ujung dedaunan, Kuro terbang keluar dari persembunyiannya. Ia berusaha menyapa makhluk lain. Lebah-lebah yang sedang sibuk, kupu-kupu yang cantik, semut pekerja, dan bahkan capung-capung yang tak bisa diam. Tetapi setiap kali ia mendekat, mereka pun langsung segera menjauh. Beberapa bahkan mengejeknya. "Lihat, kumbang hitam itu datang lagi. Kenapa sih warnanya sekelam itu? Pasti membawa sial deh," kata teman-teman Kuro. Kuro tak pernah membalasnya. Ia hanya menunduk lalu kembali ke sarangnya. Ia merenung tentang harapannya, tentang langit yang tidak ia sentuh, dan tentang persahabatan yang hanya ia temui dalam mimpinya. Namun, suatu malam, langit menggelap lebih dari biasanya. Petir menyambar, angin menerjang, dan hujan turun tanpa belas kasihan. Hutan menjadi kacau. Banyak serangga yang kehilangan arah. Dahan tumbang, sarang terbang, dan suara tangis kecil terdengar di sela-sela angin. Di tengah kekacauan itu, Kuro melihat sesuatu. Di bawah daun pisang yang terhembas angin, seekor kupu-kupu biru terang. Basah kuyup, sayapnya robek, tubuhnya gemetar. Tanpa berpikir panjang, Kuro berlari kecil dan menyelimuti kupu-kupu itu dengan tubuhnya. Ia menyeret ranting dan daun, membuat tempat perlindungan seadanya. Hujan tak kunjung reda. Tetapi Kuro tetap bertahan, menahan dingin dan menjaga kupu-kupu itu agar tetap hidup. "Kenapa kau menolongku?" Suara lirih terdengar dari balik pelukan dedaunan. "Aku tahu rasanya saat semua orang membiarkanmu sendiri." Kupu-kupu itu pun menangis, tetapi bukan karena sakit, tetapi karena disentuh oleh kebaikan yang tulus. Ia memperkenalkan diri. "Namaku Azur. Aku berasal dari bagian hutan yang jauh, terhembas badai saat mencoba kembali ke sarang." Keesokan paginya, kabut mengangkat dan sinar matahari menari di sela-sela ranting. Kuro pun masih terjaga. Matanya merah, tubuhnya menggigil. Tapi Zur sudah bisa berdiri, walau sayapnya belum sepenuhnya pulih. Sejak saat itu, Zur tinggal bersama Kuro. Ia tahu bahwa kumbang hitam ini bukan makhluk yang menakutkan seperti yang pernah diceritakan. Ia lembut, penyayang, dan punya jiwa yang besar. Zur mulai menceritakan kisah Kuro pada yang lainnya, tentang keberanian menantang badai, tentang cintanya pada puisi, dan tentang kesepiannya yang disembunyikan dengan senyuman. Awalnya banyak yang meragukannya, tetapi lambat laun satu demi satu serangga datang mengunjunginya. Semut datang membawakan biji-bijian, lebah berbagi madu,
Dan kupu-kupu lain bahkan yang dulu mengejek sekarang meminta maaf kepada Kuro. Kuro yang dulu duduk sendiri di dalam malam-malam yang panjang, kini duduk di tengah lingkaran tawa dengan Zur di sampingnya. Dan seluruh hutan yang akhirnya mengenal hatinya. Dan saat malam tiba, saat bintang-bintang kembali muncul di langit, Kuro memandang ke atas dan berbisik di dalam hati. Ternyata aku tidak pernah tak terlihat. Aku hanya menunggu waktu yang tepat untuk bersinar, kata Kuro dengan hati yang riang. Selesai. Itulah kisah Kuro sang kumbang yang dilupakan. Terima kasih sudah menyimak. Bye-bye.